meie isapalves ütleme, meie igapäevast leiba anna meile täna päev. Nüüd, miks me seda üldse palume? Kas ei anna Jumal nagunii kõikidele, nii headele kui kurjadele leiba? Vähemalt nii ütleb Jeesus vihma ja päikese kohta, et Jumal laseb nii päikes kui ka vihma sadada oma õigetele kui ka kurjadele. Aga miks siis üldse paluda igapäevast leiba? Kõigepealt ma usun, et see aitab meid rõõmustada selle leiva üle, mis meil on. Kui me ka oleme seda palunud ja me näeme, et see tõesti on olemas, siis me saame rõõmustada ja mõelda oma looja peale. Teiseks, see aitab meid aru saada, et on olemas andja. Et tegelikult ei ole nii, et mul on seda kõike ära teenitud, mis mul on, vaid see on siiski arm. Ja see jälle aitab mind aru saada, et kui on armust, siis on tegelikult ka jagamiseks. Minu leib ei ole ainult mulle, vaid see on ka teistega jagamiseks. Nii on meie rahaga, meie andidega, meie ajaga. See on mitte ainult meie endale, vaid ka oma ligimestele ja Jumalale jagamiseks. Issand, leiba õnnista, ole ikka meiega, laulame enne söömist, vähemalt meie koguduses ja minu kodus ka. Issand, leiba õnnista. Ja siis tähendab tegelikult see sõna leib tähendab palju enamat kui ainult füüsiliselt leiba. Me räägime siis tegelikult kõigest, mis Jumal annab. Kõik toitu ja joogid, aga ka kõik muud, mis meil on elamiseks vaja. Martin Luther, meie luterliku kiriku isa, ta kirjutab oma väikses katekismuses nii. Mis siis on igapäevane leib? Kõik, mida me vajame oma ihu toiduseks ja vajadusteks nagu söök, jook, rõivad, kingad, koda ja koht, põld, kariloomad, raha, vara, vaga abikaasa, vagad lapsed, vaga pere, vagad ja ustavad ülemad, hea valitsus, hea ilm, rahu, tervis, kord, head sõbrad, ustavad naabrid ja muud niisugust, ütleb siis Martin Luther. Kui me palume, et Jumal annab meile oma igapäevast leiba, siis tegelikult on see üks palve sellest, et ta annaks meile Jeesus Kristus ise, kes on Jumala elab leib. Ehk nüüd ma viidan ühele kirjakohale Johannes 6:35, kus Jeesus ütleb nii. Mina olen elu leib, kes minu juurde tuleb, see ei nälgi iialgi, ja kes minusse usub, see ei janune enam iialgi. Siin räägime vaimulikust toidust, sest küll meil on vaja seda ihulist sööki. Ihul on vaja toitu ja jooki selleks, et elada ühest päevast järgmisesse, aga meie hingel, meie vaimul on ka toidu vaja. Ja see on parim, ja selle parim toit on Jeesus Kristus ise. Ehk selle peale võid ka mõelda järgmine kord, kui palud meie isapalvet, et see igapäevane leib, see on ka Jeesus Kristus ise. Tuleb tänada Jumalat kõige hea eest, mis ta annab, töö eest ja kõigi eest. Aga kas see tähendab, et ei ole vaja tänada ja tunnustada inimesi? Loomulikult võime seda ka teha. See on hea, kui me märkame inimesi meie ümber, kes teevad head tööd, kes on tunnistamise väärt. Kui me kedagi tunnistame või kiidame, siis ma usun, et me anname neile indu edasi toimetada ja rõõmu selles töös või selles ülesandes, kus nad on.
ja see on oluline, et me kiidame üksteist. Aga esimesena ja ka viimasena peame ka kiitma Jumalat, kes on meile neid inimesi andnud, kes on meie andja. Praegu istun Saku kirikus. See on minu jaoks üks ime, et ma istun siin, aga ma olen hakanud harjuma selle imega, sest ma näen seda peaaegu iga päev. Aga on tõesti üks ime tänapäeval, et on ehitatud üks pühakoda. Kindlasti, kui me nii-öelda saame seda head vilja lõigata alates toomapäevast, loodetavasti 21. detsember ja edasi, siis on kindlasti palju inimesi vaja kiita, tunnustada selle panuse eest, et see hoone on praegu siin olemas. Võime rääkida arhitektidest, sihtasutuse liikmetest, kogudus, annetajad, eespalvetajad, eestvedajad ja nii edasi ja nii edasi. Neid on väga palju. Aga esimesena ja viimasena tuleb tänada Jumalat, sest ilma temata ei oleks see hoone siia Saku tulnud, sellest olen väga veendunud. Ja tahaks tsiteerida ka ühte Vana Testamenti psalmi, mis ütleb seda, et kui Issand ei ehita koda, tühja vaeva näevad siis ehitajad temaga. Jääme palvesse. Meie Isa, kes sa oled taevas, püüdsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nagu maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meigi andeks anname oma võglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma paale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõsku oma paale sinu üle ja andku sulle oma rahu, Isa ja Poja ja Püha Vaimu nimel. Aamen. Jätku leiba.